Já, komið sæl aftur og þá að sögunni, það að segja, það eru 10 ár í ár síðan að efnahagshrunið varð á Íslandi sem að skók íslenskt þjóðfélag svo munaði og efnahagslífið og sálarlíf landsmanna ekki síður. Það eru 10 ár síðan að Geir H. Haarde sagði Guð blessi Ísland þann 7. október og það vert að skoða orsakir hrunsins og eftirmál á þessum tímamótum. Það mikið búið að skrifa og mikið búið að tala. Það stendur eflaust eitthvað út af ennþá samt sem áður. En Björn Jón Bragason, sagnfræðingur og lögfræðingur, hefur ritað ólíkar hliðar hrunsins í bókum og segja má að hrunið hafi haft afdrifarík áhrif á hans líf. Stór hluti rannsókna hans á undanförnum áratug hefur tengst hruninu, orsökum þess og afleiðingum og þetta eru bækurnar sem að Björn Jón Braga hefur tekið saman, Bylting og hvað svo. Hún kom út 2015, nú ári síðar kom út Gjaldeyriseftirlitið, vald án eftirlits spurt og hún kom sömuleiðis út á ensku fyrir erlendan markað og svo það síðasta þriðja bókin í liði forsætisráðherra eða ekki og hér svona auka textin við. En það sömuleiðis greinar sem að Björn Jón hefur skrifað hrunið í tímaritið Sögu til dæmis einkavæðingu Búnaðarbankans sem að þá var byggt á nýfengnum gögnum lánveitingar Landsbankans til kaupa S-hópsins á bankanum og sömuleiðis skrifaði Björn Jón langa skýrslu 2012 fall Landsbankans og hann skrifaði sömuleiðis fall Straums Burðaráss og það mikið búið að skrifa og gera. Björn Jón, já, þú búin að helga tíma þínum undanfarinn áratug hruninu og sko hvað má segja svona flokkar þetta bara svona í ólík svið, sko áhrifasviðin, þetta náttúrulega pólitíkin og bankakerfið, efnahagslífið og sko, þú veist, höfum við séð ennþá fyrir endan á afleiðingum hrunsins, það má kannski bara byrja því. Nei, alls ekki og sælir sjónvarpsáhorfendur. Nei, alls ekki. Og þetta líka miklu margslungnara heldur við kannski gerum okkur grein fyrir. En svo kemur aftur líka móti sem ég hef líka velt fyrir mér, var þetta raunverulega eins stór viðburður og hann var og ekki afleiðingarnar kannski svo miklu mikilfenglari heldur en kannski atburðurinn sjálfur gaf til kynna. Það eru 3 bankar gjaldþrota og þannig að það var ekki það var raunverulega allt sem gerði en þeir náttúrulega bara þeir voru orðnir það stórir og þjóðfélagslegt mikilvæg að þeir orðið þannig að það hlaut að hafa mjög víðtækar afleiðingar en svo geta menn líka veltið upp ef við förum að segja sögunni viðtíkingakrætti þurfti þetta að fara svona þurfti þetta að hafa svona miklar afleiðingar af því að svo komur upp í ljósa á árinu 2009 að samdráttur í þjóðarframleiðslu þá var búist við að yrði 10% sem gríðarlega mikið en reyndist á endanum vera réttur 6% sem var bara nálægt meðaltali í Evrópu og þá veltum fyrir sér svo líka annað þess að þetta auðvitað líka það varð alþjóðleg fjármálakreppa og það líka svona finnst mér vera tilhneiging til þess að svona sussa á þá sem vilja rifja það upp líka þetta var auðvitað ekki sér íslenskt fyrirbrigði. Við höfum verið mjög upptekin af því að þetta hafi verið sér íslenskt fyrirbrigði. Ég meina auðvitað voru náttúrulega einhver sér einkenni hér miðað við það sem að gerast annars staðar í álfunni og í Bandaríkjunum ekki satt. Jú, það var ýmislegt sér íslenskt. Já, það er kannski aðal þátturinn þetta var bara stærð bankakerfisins í samanburði við landsframleiðslu sem var auðvitað líklega einsdæmi. Þó ekki fullir það var allavega mjög fátítt að bankakerfi hafi verið 11 landsframleiðslu eitthvað þvíumlíkt og hafi gerst mjög hratt en við horfum líka samt á afleiðingarnar þá kannski þá held ég ekkert vissum að þetta hefði kannski þurft að verða svona djúp kreppa heldur ef menn hefðu brugðist öðruvísi við náttúrulega það verður fylgir stjórnmálakreppa í kjölfarið og það kemur ný ríkisstjórn sem að með hverfi frá ýmsum fyrirætlunum sem höfðu verið í gangi með heilmikla atvinnuuppbyggingu þegar stjórn Jóhannu tekur við þannig bráðabirgða í 3 mánuði Já, svo kemur stjórnin. Já, og Kristján Möller sem áfram í þeirri stjórn til dæmis að hann sem samgönguráðherra hafði uppi áform að það farið í mjög miklar vegaframkvæmdir
ég meina að menn voru að tala alltaf 100 milljarða á þá yrði, þá yfir lengri tíma sem að lífeyrissjóðirnir ætluðu að fjármagna. Þetta er stöðvað til dæmis og þá veltum fyrir sig hvort að þetta ekki leitt til þess að kreppan var dýpri heldur en þurfti að verða. Já, að verkefnin voru fryst og kannski var þetta panik á einhvern hátt sem að kannski dýpkaði kreppuna? Já, en svo líka bara það voru ákveðin stjórnmálaöfl sem sáu sér tækifæri í þessu til þess að koma ákveðinni hugmyndafræði á framfæri. Mikið gleyma það eins og að þeir sem hafa verið yst á vinstri kantinum höfðu verið utan ríkisstjórnar mjög lengi og komist til valda og þyrsti að framkvæma ákveðna hugmyndafræði sem meðal annars gekk út á það að gera mjög umfangsmikla skattkerfisbreytingar sem hefur ekkert verið undið ofan af og mikla skattahækkanir og þær eru þetta dýpkuðu kreppuna. Á sama tíma var ríkisstjórn í Svíþjóð sem var að takast á við kreppuna þar og lækkaði skatta. Já. Þannig að svona... Það var hægri stjórnin í Svíþjóð. Já. Þannig að ég sagði að emruðu fara út í það að lækka álögur á fyrirtækin og bæta rekstrarumhverfið og þá ég ekkert, og ég mitt líka að fara út í svona mannaflsfreka framkvæmdir og þá hefði þetta ekki þurft að verða eins djúp kreppa. En svo náttúrulega komist við út úr henni, má kannski raunverulega segja, raunverulega líka fyrir kannski heppni, að það verður til algjörlega ný stoð í efnahagslífinu, hvað gjaldeyristekjur snertir, það að segja ferðamannaþjónustan og springur út. Já, algjörlega. Og verður okkur náttúrulega til mikillar gæfu, hvað svo sem að má segja annars hvernig sú grein hefur þróast og allar þær hliðarverkanir. En þú ert að segja að til dæmis hvernig sköttunum var beitt, en ég meina var ekki ríkissjóður það illa settur að það varð að hækka skattana Nei, við ekki gleyma því fjárfreka framkvæmdir. Við ekki gleyma því líka sem bjarga okkur á þessum tíma var það að ríkissjóður var nánast skuldlaus þegar þetta gerist. En náttúrulega skuldir þjóðarbúsins voru náttúrulega gríðarlegar, orðnar og á sama tíma. En svo náttúrulega kannski líka við að tala nú erum við kannski bara að tala efnahagslega áhrif, en svo náttúrulega stjórnmálalega áhrifin og það til dæmis eitthvað sem mjög gaman að velta fyrir sér eins og sem við erum ekki séð fyrir endan á. Það er þetta uppbrot flokkakerfisins og við höfum svo sem alveg þekkta svona alveg frá því á þriðja áratugnum þessi óeining á vinstrimængnum og það sem hafa stöðugt orðið til 9 flokkar en nú er þetta sama uppbrot orðið á hægrimængnum og sem er afleiðing af þessum umbrotum sem verða í grunninn. Sér þú fyrir þér, þú ert alltaf búin að stúdera þetta það mikið að þetta uppbrot hefði kannski ekki orðið með þessum hætti sem það hefur verið, hefði ekki orðið efnahagshrun? Já. Ég leyfi mér bara fullir á það. Það hefði ekki gerst með þessum hætti. Hvað er orsakasamhengið aðalega? Ég held að segja það verður náttúrulega það verður algjör umskipti bara í forystu helstu flokka. Það er að segja eins og á þessum tíma erum við með svona 2 flokka sem eru burðarásinn í stjórnmálunum, Samfylking og Sjálfstæðisflokkur og þar verður bara mjög mikil endurnýjun á forystulið og formenn flokkana hverfa vettvangi og það koma nýir í staðinn. Og ég vil meina að það hefur orðið atgervisflótti úr pólitíkinni líka og það ekki það atgervisflóttin hafði reyndar verið að gerast lengur en mér veist að hafa gerst hraðar þarna og það hefur orðið hröð endurnýjun á Alþingi. Það skiptir líka máli þessi fólk í pólitíkinni sem hefur reynslu og þekkingu í og með og inn á milli viljum við hafa líka fólk sem er búið að vera kannski áratugi þannig að við getum byggt á þeirri reynslu. Þannig að það hefur í þessum kosningum sem hafa orðið síðan, þá hefur orðið mjög mikil endurnýjun á Alþingi. En það kannski tengist því, það er þessi búsáhaldabylting og í henni fóru fleiri að bara tala og vildu fá rödd, almenningur vildi fá rödd og tengist það kannski því að það eru bara fleiri svona óbreyttir leikmenn, ef ég má kalla það svo, sem að sjá fyrir sér að þeir eigi erindi á Alþingi. Ég vil hafa rödd. Akkur ekki ég á Alþingi, þó ég sé ekki lögfræðingur eða þetta hefðbundna sem hefur verið. Getur það verið þessi félagslegi þáttur? Það blandast náttúrulega líka inn í þetta hvað er orðið auðvelt að stofna stjórnmálaflokk og koma sér á framfæri. Hvernig fjölmiðlun er orðin. Það er að segja að menn þurfi ekki lengur að kaupa
sjónvarpsauglýsingar fyrir 10 milljóna. Menn geta náð kjöri á Alþingi eða í borgarstjórn sko, með kannski örfáa milljónir sko, í svona kynningarkostnaði. Sko. Já, og nota svo bara Facebook. Já, þannig að það er líka það að nálgast fólk. En það sem kannski, eins og varðandi hægri vænginn sem er ný staða, er það að við séum með svo, sko, fólk sem sko, bara, maður hefur séð úr starfi Sjálfstæðisflokksins, núna alltaf með svo þingi fyrir 4 flokka. Já. Og ég, eins og nú fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar, ég fór laðist nú ekki í gaumgæfilega athugun á því, það voru ekki 15 framboð fyrir borgarstjórnarkosningar senast, minnir að hefur verið 15. Og ég fór nú að rýna þessa lista og ég sá fólk á 7 listum sem hefur verið tekið átt í starfi Sjálfstæðisflokksins. Þannig að við erum okkur svo tamt að tala vinstri vægnum. Ég held að það sé eiginlega bara ennþá betur við hægri vænginn núna. Nú er sýkillinn kominn í náttúruna. Já. En það sem að þú hefur líka skrifað sko, þú varðandi upphafspunktinn að þeirri atburðarás sem leiddi til efnahagshrunsins. Hvar sér þú þennan upphafspunkt? Er það þegar að orkahópurinn fer að sækjast eftir banka eða hvað? Ég myndi segja að ef við erum að horfa á bankahrunið, það er að segja að bankakerfið verði eins og það varð, sem leiði til þess að það fellur eins og það fellur, að þá held ég að upphafspunkturinn í einhverju ferli séu kaup orkahópsins á hlut Sparisjóðs í fjárfestingarbanka atvinnulífsins. Og í þessum orkahóp voru? Já, það var Jón Ólafsson. Jón Ólafsson sem var kendur við skífuna þá. Já, Jón Ásgeir Jóhannesson. Eyjólfur Sveinsson og Þorsteinn Már Baldvinsson. Og það komin nýjir menn með nýjar hugmyndir og það sem gerist síðan árið eftir að FBI er sameinaður Íslandsbanka og það verður til sem verður langstærsti banki í landsins og einkabanki og Íslandsbanki hafði líka verið mjög vel rekið fyrirtæki. Við gleymum því ekki líka, það er svo mikið tísku að tala niður einkarekstur og einkabanka í sambandi að við höfum haft mjög vel rekin einkabanka sem var Íslandsbanki og var með mjög dreift eignarhald. En þarna verða og það er líka athyglisvert, ég skrifa svolítið þetta í bókinni Liði forsætisráðherrans, það eru ný sjónarmið komin upp úr þessum FBI-ranni sem rekast á við þessu íhaldssamari bankaviðhorf í Íslandsbanka gamla. Eldri viðhorfin eru maður á að vera varkár í bankarekstri. Já, en það fara líka að koma upp þessi viðhorf að menn fara, þar sem menn vilja vera djarfari í lánveitingum og það sem er að gerast á sama tíma er það líka að lánsfé, það er miklu meira lánsfé orðið á mörkuðum heldur en hefði verið og svo þetta líka við ekkert mörgum ára fyrr höfðum gengið í EES þannig að sem leiddi til þess að það var frjálsra fjármagnsflutninga á Evrópska efnahagssvæðinu. Þannig að þetta verður alþjóðlegra en svo verða og það sem ég enda reki í þessari bók er þessi atburðarlýsing, þessi atburðarás sem leiðir til þess af hverju bankarnir eru einkavæddir með þeim hætti sem þeir eru síðan einkavæddir 2002-2003. Og ég lít svo á þessi viðbragð stjórnvald á þeim tíma við þessara uppgangi Íslandsbanka og það er farin þessi leið, þessi helmingaskipta leið sem að menn hafa kallað svo, ég held að sé alveg réttnefni. Já, milli Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins, já. Það verður valdabarátta á bankamarkaði. Já, og það er að segja, til dæmis eins og kaupendur Búnaðarbankans, ég skrifa hann sérstaklega grein einkavæðingu Búnaðarbankans og kaupendur Búnaðarbankans náttúrulega áttu ekki útborguna, þeir hefðu ekki burði til þess að standa í þessum kaupum. Þannig að þeir fá lán úr Landsbankanum til þeirra að kaupa. Og svo náttúrulega sameinast Búnaðarbanki í Kaupþingi og innan mjög skamms tíma þá eru Landsbankin og Búnaðarbankin Kaupþing orðnir mun stærri heldur en Íslandsbanki sem hafi verið stærsti bankin. Og það hefst þessi keppni og svona þessi varfærnar íhaldssemi viðhorf í bankarekstri verða undir. Og þetta er mjög áberandi í Íslandsbanka vegna þess að þar hefðu verið kannski lífeyrissjóðirnir hefðu verið einna sterkastir og þeir eru svona í farabróti þeirra sem vilja fara gætilegar
og eru svona á bremsunni gagnvart ýmsum fjárfestingum erlendis. En svo ná þeir yfir höndinni sem vilja fara bratt. Já. En það sko, já, þetta athyglisverður upphafspunktur að byrja þar og skoða svo varðandi hrun bankana. En síðan það sko annars konar afleiðingar og það til dæmis sko stofnanir sem að verða til eða sem að stækka eða fara að hegða sér ákveðin hátt. Og þú nefnir til dæmis gjaldeyriseftirlitið til dæmis. Ja, Seðlabankann segi ég og gjaldeyrishöftin. Og sko var þar gengið of langt vald án eftirlits, spyrðu nú hreinlega hér? Já, gjaldeyriseftirlitið endurreist þarna sko, þannig að það hafi verið, hér hafði verið gjaldeyriseftirlit áður fyrr meðan voru gjaldeyrishöft, en svo voru teknir upp frjálsir fjármagnsflutningar milli landa og krónan sem sagt fær alþjóðlegt verðgildi og þá var það bara afnumið, en síðan eru sem sagt sett á gjaldeyrishöft eftir hrunið og komið á gjaldeyriseftirliti sem komið fyrir í Seðlabankanum og það sem var ekki sérþekking til staðar á starfsemi af þessu tagi og alveg þetta fullir af það? Já, ég get alveg fullir það og það eins og ég rek nú í þessari bók hvernig var staðið að þessu eftirliti. Það var líka fengið fólk sem að greinilega hafði ekki burði til þess að sinna þessari starfsemi og það eiginlega, eins og ég reki í þeirri bók, þetta eiginlega ein sko rakfalla saga. Það að segja þeir eru gerðir afturreika með mörg mál og þessi mál sem ég tekað út sem dæmi, sem eru kannski svona vestu dæmin eins og með Aserta-málið, að það er sem sagt tekur málareksturinn 6 ár og þetta mál sem tekið fyrir hvað 11 sinnum. 11 sinnum sem sagt það eru meira að tala öll kærumálin sem að segja sem sagt það eru meira fyrir dómi og allan tíman meira og meira allan tíman eru eignir sakborninga sem sagt kyrrsettar og svo eru þeir endanum sýknaðir. Það var ekkit saknæmt í þessu máli. En það náttúrulega síðan enn hliðin á svo, það náttúrulega sko hversu burðir hafa dómstólar verið. Sko kannski varðandi bara að skilja eðli mála. Já, en kannski við tökum þetta mál sérstaklega sem dæmi, þá finnst mér blasa við að það hefur verið farið, sko það var farið þetta allt og bratt og það allir eins og margir muna að það var, þetta er snemma ást 2010 og það er haldinn sem sagt blaðamannafundur á vegum Seðlabankans, efnahagsbrotadeildar ríkislögreglustjóra og fjármálaeftirlitsins til þess að kynna rannsókn, þetta er sama dag og húsleit og handtöku fara fram og þeir eru að kynna rannsókn sem að hefjast og þeir meira að fullyrða sekt manna sem á þetta alls ekki að vinna. Og akkur er lámunum svona á að kynna sig fyrir alþjóð rannsókn. Ég meina skatturinn heldur ekki blaðamannafund þegar hann byrjar að rannsaka jafnvel þó séu stór mál og akkur máttu sakborningar í þessu máli ekki njóta þeirra verndar sem sakborningar almennt að fá að njóta. Þannig að fari allt á geistastað og það fyrir mínum huga blasir við að menn eru að sýna sig fyrir fjárveitingavaldinu. Þetta er fyrir fjárveitingavaldinu, já, en þetta er náttúrulega fordæmalaus staða. Heldur að menn hafi fundið til einhverja ábyrgðar að tala við þjóðina, þetta væri svona samfélagslegt mál, fólk misti náttúrulega heimili sín, fólk náttúrulega, þú veist, stóð mjög illa eftir hrunið. Sko heldur að það hafi verið málið, þú veist, við viljum að þjóðin viti við erum að gera eitthvað af því hún misti mikið. Já, menn þyrst í blóð, þannig var samfélagsumræðan og því miður margir stjórnmálamenn voru að tjá sig með þessum hætti og voru með hvatningar orð til sérstaks saksóknar og svo framvegis. Þetta var náttúrulega, þetta voru alltaf hamfarir fyrir marga fjölskyldur. Já, en það breytir því ekki að við þurfum auðvitað að virða leikreglur réttarríkisins og meðal annars þrískiptingu ríkisvalds. Þannig að mér oft í þessu sambandi fjöldamorðin í Noregi þegar Breivik, ég man ekki voru þeir á 8. tug sko, ég man ekki hvað voru yfir 70 manns sem voru drepnir og mér varst mjög athyglisvert og aðdánavert eins og hvernig forsætisráðherra Jens Stoltenberg brást við og
og vildi ekki úttala sig hvernig ætti að refsa þessu manni. Það væri verkefnis dómstóla og verkefni réttarkerfisins. Og sem alltaf, og ég nefnilega í Noregi, eins og við kannski vita, að þar hæsta mögulega refsing bara 21 ár. Þú veist, þessi maður hefði alltaf fengið lífstíðardóm á Íslandi eða í Danmörku. Þannig að hér voru sko stjórnmálamenn með alls konar yfirlýsingar dómsmál sem voru jafnvel í gangi eða mál sem voru til rannsóknar hjá lögreglu sem að stjórnmálamenn eigi ekkert að tjá sig og hérna að því við eigum að virða leikreglur réttarríkisins og þrískiptingu ríkisvald og þetta einmitt eitt af því sem að brást í hruninu en ekki það við höfum líka sitt dæmi þetta fyrr eins og í Baugsmálinu. Þar voru stjórnmálamenn að skipta sér af rannsóknmála og svo framvegis. Það margt enn hægt að ræða eftirmál efnahagshrunsins og orsakirnar líka og við ætlum að gera það Björn Jón núna á næstu vikum og þú ætlar að kalla til þín þá góða gesti ekki satt? Jú, við ætlum að fá svona skoða þessi mál hrunið frá ýmsum hliðum. Já. Og svona, já, helst kannski ríkar en að leina að finna svolítið svona athyglisverð sjónarhorn. Já, akkurat þá. Við gerum það hér í þættinum 21. Björn Jón Bragason mun sjá þann hluta. En takk fyrir þessa yfirferð yfir heilmikið efni og við höldum áfram eftir smástund. Hún Snædís að fara í einhvers konar hædraflót. Hún mun liggja einhverju þyngdarleysi í einhverjum gámi held ég.